Џьырхәа ақыҭан Мҷышьҭа аҳабла аҟны ихарҭәаам абжьаратә школ ашҭа аҿы ишьақәдыргылеит Аԥсны Аџьынџьтәылатә аибашьра аан аиааира зхы ақәызҵаз Џьырхәаа рҵеицәа ирызкыз абаҟа. Аусмҩаԥгатә ахь ааԥхьара рыман араион администрациа ахадара, аҵара ҟәша аиҳабы Адамыр Ҳаразиа, арратә комиссар Замир Чкок, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз рҭаацәа, рҩызцәа, рықәлацәа. Аусмҩаԥгатә аалыртит ашкол аиҳабы Гәында Еныкь. Абаҟа ахаршә ахыхра ааԥхьара рыман Леон иорден занашьоу аибашьра аветеран Кетиа Руслан, анаҩс аԥшьбатәи акласс аҵаҩы Ханагәуа Гәында. Аԥсны абираҟ шьҭырхит агәымшәаразы амедал занашьоу Пагаа Оҭар, аабатәи акласс аҵаҩы Кәарҷелиа Алан. Анаҩс еизаз зегьы абаҟа амҵан ишьҭарҵеит ашәҭшьыҵәрақәа, ихырхәеит иҭахаз рҿаԥхьа. Џьырхәа ақыҭа иалиааз аҵеицәа аибашьра ашықәсқәа раан изнысыз амҩа дазааҭгылеит ашкол аиҳабы Гәында Еныкь. Ҷыҷыкәа Хәашьыҭ-иԥа командирс далырхуеит. Игәыԥ иалан 20-ҩык рҿынӡа. Урҭ Чаҭанаа Оҭар, Дбар Валери, Дбар Славик, Барганџьиа Лиова, Руслан, Рауль, Гиви, Нода Барганџьиаа, Кетиа Гәырам, Савидиа Митиа, Ҵышә Бензор Баҽатәи, Гочуа Авик, Дашьелиа Алхас, Маркатачан Робик, Барганџьиа Фока, Барганџьиа Вадик, Кетиа Руслан. Анаҩс, сентиабр 1 инаркны Ҷыҷыкәа игәыԥ иалалоит Алада Џьырхәаа рҵеицәа, Маан Игор, Аҭиба Ҟанчобеи, Канџьариа Зураб, Ешба Гарик, Гәыгәлиӡе Зана, Чачибаиа Заур, Ашәба Иура, Барганџьиа Милор, Чықәба Алмасхан, Дашьелиа Жьажь, Канџьариа Вадик, Харазиа Ҭамаз, Барганџьиа Енвер, Барганџьиа Туту, Кетиа Ларик, Аҭиба Бориа, Кетиа Витиа, Канџьариа Џьамал, Раули аишьцәа. Октиабр 1 азы Ҷыҷыкәа игәыԥ акоманда роуеит Гагра ахақәиҭтәразы ажәылара. Ҟалоит ҳәа, Ҷыҷыкәа игәыԥ иалаз акомандир ихаҭыԥуаҩ иҟаз Барганџьиа Фока, иаргьы иҩызцәагьы ҭоуба руеит, егьа шәарҭара ӷәӷәа иҭагыларгьы, шьҭахьҟа ишымгьежьуа ала. Мраҭашәаратәи афронт аҿы аӷацәа ықәцо ҳаибашьцәа ԥхьаҟа рҿынархеит. Ианвартәи ажәылараан рыԥсадгьыл рхы ақәырҵеит Агәмаа Гарик Жосик-иԥа, Бебиа Зураб Ҷыҷықә-иԥа, Маан Занби Владимир-иԥа, Харазиа Славик Хынтрыгә-иԥа, Цкәиа Алхас Мирод-иԥа. Март 15-16 рзтәи ажәылараан Џьырхәаа рҵеицәа рахьынтә иҭахеит хәҩык аибашьцәа: Габниа Руслан Гьаргь-иԥа, Габниа Гәырам Шаликәа-иԥа, Чаҭанаа Уасил Симон-иԥа, Цәеиба Руслан Ака-иԥа, Цәеиба Лиова Кәатат-иԥа. Ҳраион ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Расим-иԥа иазгәеиҭеит, ас еиԥш аусмҩаԥгатәқәеи аиԥыларақәеи ҳаԥсҭазаара иузеиҟәымҭхо еидҳәалазароуп, избанзар, гәнаҳароуп иаҳхашҭыр ҳаҷкәынцәа рхы зқәырҵаз аиааира зыбзоуроу. Сара араион ахадара ахьӡала идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп, раԥхьаӡа инаргыланы ашкол аиҳабыра, иахьа абри абраҟа еиҿышәкааз, ари аҭоурых, ари изусҭцада, дабатәиу, дабаҟоу ҳамҳәаразы, абра аныҳәақәа рзыҳәан шәааины ашәҭшьыҵәрақәа анышьҭарҵо, изусҭа иалҵыз иахьатәиу абри аҭоурых аҿы иазынхоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьаӡа инаргылан. Анаҩс ахәыҷқәа ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, ирҳәеит ашәақәа. Март хәарчаруан, март мақаруан, џьаҳанымын изеиԥшыз, март ахызаҵә, март аԥсызаҵә, март сыԥсаанӡа сызшьыз. Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны аҵеицәа, Аԥсны зықәгәыӷуа шәара шәоуп, шәаамҭа ааит, шәгыла ӷьеицәа, шәаамҭа ааит, уи уажәоуп. Абаҟа аартра зыбзоуроу ҳаицәажәараҿ дазааҭгылеит Гәында Еныкь. Абаҟа аартра раԥхьаӡа исабжьызгаз абра инхо аибашьцәа роуп. абри ашҭаҿы иҟалар иҟалои, абри ҳашьцәа иҭахаз рбаҟақәа ҳәа инцабжьарга изыҟамлои, ашкол ааӡара, аҵарааӡараҿы иаҳагьы ихәарҭоуп ҳәа исыԥхьаӡеит. Сеигәырӷьеит, аиашазын, ҳаӷоу деигәырӷьааит абаҟа аартра, аха ҳара ахәыҷқәа рааӡараҿы даараӡа иаҳҭахуп, ҳааигәара иҟазароуп апатриоттә ааӡара ахәыҷқәа ирылааӡаратәы. Аибашьцәа абраҟа иҟаз саарыԥхьан, аԥарагьы ихьшәыдызгылогьы иԥхасшьоит, аха шәыхәҭала шәҵа, нас иҟало ҳбап ҳәа расҳәеит. Илалаган, аиашазын, 100 000 рҿынӡа аԥара лырхит. Еиҭах убригь иааганы сара исырҭеит, аиашазын, ақыҭа напхгаҩгьы адырра иаҳҭеит. Уигьы симыҳәаӡеит, аха иара инамыс аҟнытә иԥхеишьеит, избан саргьы ара сшыҟоу иҳәан, 65 пачка рҿынӡа ацемент ҳаиҭеит убригьы. Иазгәаҭатәуп раԥхьаӡа ашкол аусура ишалагаз 1957 шықәса рзы. Усҟан х-секторк ыҟан, Асовет Еидгыла аус анауаз. Аибашьра ашьҭахь аерманцәа реиҳараҩык иқәҵны ицеит. Аурысцәагьы маҷхеит. Уи инадҳәаланы аԥсуа школны ишьақәдыргылеит. Араҟа иҟоуп жә-класск, хыԥхьаӡарала 15-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара маҷуп, аха ашкол аиҳабы лажәақәа рыла, ԥсуа заҵәык даанхаргьы имаҵ ҳаулоит, избанда, аԥсуа дыҟанаҵ Аԥсни абызшәеи аанхоит.